Charter Accountant Amit Agarwal kum somthum paruk chuan Juni somni pakhat sangni somni khan Bengaluru anupuya thata chumi nuwa Kolkata chawina pizona thatlea anfapa mi panau pangkum sommi nuchi in amma ain thatzui bok Amit Agarwal le anupui Shilpi Agarwal kum somthum panga Charter Accountant ve thote hi anom sang meka dananga in thenna tur an boi pui lai ani anupui le afapa kum sommi hi Bengaluru Brigade Metropolis Whitefield apartment pakhata anchenga Juni somni pakhat pathian nia apasal chuan tlo in anfapa chu ruai chuaka kara an lu nuwa afapa chu kara da in apasal hi ale lea zandariat le chan ve vela anupui hi avathatta ani chumi nuwa afapa ruain tho chan ni khan Kolkata an chawa afapa chu unau pa bula da in apuzon te in lam apana apuzon te in avathlen chuan apizon akapluma apuzon ero chu tlan chuak manin pon lama train kongka kala police afon ngala atilum ve man talo apizon naka hlum nu hian amma ain kaplum ve ngalani Kolkata lama thil thengan riat rualin Bengaluru police tele apartment complex manager te chuan anupui Shilpi chen na chu hongin Shilpi hi chauka bula thin an muani Amita hian phek somruk pasari zeta cha suicide note alauziaka anupui chu atha ani thule anupui le apizon te chuan anin nei ma atang to in kum som panga chung lungai taka ama an siam to thu aziakani athu zia te hi police ten an puang zar vek lo nangin hetiang titur hian hun rei tak aloin bot sai thule suicide note po azia na arei to thu aziaka a suicide note zia hi khol chut deuh vekania a phek to bera kutziak toite a omni in soi ani Juni som pathum sangni somni khan damlo pakhat chu achung ten ventilator invuana plaka air cooler anvu awangin athi mipa kumsom limi aming tarlan lo COVID-19 kai niarin chu Juni som pathum sangni somni khan Maharao Bhim Singh Hospital Kota Rajasana admitania enkolna don mek line chungte chuan a ventilator man lai aya air cooler an tinunga athi pha hedam lo hi ICU wada ni in enkolania ma se ICU wa omve dang pakha chuan COVID-19 akai ti confirm ani nu Juni sompanga khan film khur thu hla a isolation ward son anita ani isolation ward omla hian chungte chuan an tloa in hladdewa oma in kan an phalani mai theya hela hi zia chian omlo khualum em ba ka isolation room chu alum zualani ti an riatin air cooler an vala a ma se vuana tur plak olrem chang an mu mai lo wangin damlo man lai ventilator in vuana plaka chuan ventilator aya air cooler an vua an tinung ta ani boruak chanu dai pha viawa ma se ventilator chu a battery down thuaya damlo tho buaini ti an ria chu vele nurse te ko ma se alo tlai to a damlo chu chan man ni lovin athi zui ta ani damlo chung te hian nurse te chu an kawatanga minute somli vela an ron kal chau ti soin hospital staff te laka an lungoi lo hlea ma se an water duty doctor Varun chuan achung te hian thoktu te phalna po le lovin hetiang thil hi an lo tia staff te za lo na lian takani baka hospital dan bo chiat na ani ative thung he thil thleng chung chang chui tur hian investigation team din ngalania Inrinia medical superintendent Dr Navin Saxena ne na report an thelua damlo thita chung te chu thil omzia soi tura ko ni ma se tuma ron in lanan omlo wangin chuizui thei ani lo tin an ziaka tundin huna chuan hospital staff te po an him tari ani damdo in pariatin an hnol wangin Raipur pakhat ambulance an phurhlum Ghaziabad khoda colony UPA cheng meiche kumsom thum mi chunga thina thlendan hi arun thlak ngot mai naw thariat mi pai mek tu nilam kumsom thum mi chu hospital omna tur mu zo lo wangin ambulance athi he thil hi chu ni ruksang ni somni athleng ani apasal bijenra chuan ka unau pa silendra auto in sik hospital khan kalpota reilote enkolin oxygen te an lo peya district hospital min refer ta ani district hospital kan vathlen chuan min lu ti du lawa covid trileng awanga containment zone a cheng kan ni awanga min lu tir ngam lo thu soin in lamain enkol turin min lo ti ani ati ma se nu pui chuan a hlea
in lama ho pui chi ani lo ti ria in ambulance chuan damdawiin hrang hrang an pan kuala sarkar hospital le private hospital an riat ang an pan kual top mai ani ma se a thenin khumruak omlo an lo chuan lama a thenin covid test phot angai thu an lo soya a thenin damdawiin dang an lo ko mu zung bok anu puila chu en call vat angai to bok si sarkar ambulance base ya 108 an call la chuan omzia nei si lo mimal ambulance seng sanga zaria ta hiarin an tan kual ta chara tingaina dangan riat ta ngang lawa chuan beinge seirundung tin ama covid test photangai tia lo nar to tu Government Institute of Medical Science GIMS chupan le topin GIMS sian an lo lu tir ta sama ventilator nen boingal chuk ma se thi ngam ana atuar chunga dar ka som pani chuang motora phur kualani nuwa nilam chu alo thi felman to ani ambulance diesel zo wangin raipur athi hei hi chuni kumlam thil thleng to ani na in hantar langve simsimila october sang hi som pakwa khan odisha a mayurbans khwami tribal meichia kumsom ni pathum tulasi munda chu bangiri posia sarkar damdoina da ania ma se a serious tak dewa wangin enkol na thajok dong turin baripada kwa hospital pakhata om turin ri faranni anri farang hian baripada lampanin an tlan ngala ma se vandoi thak takin kuliana khodaya an tlan line an chuan na ambulance chu adi zila zautat maya helai naya aganwadi worker meiche pakhat chuan lotan puin phone mangin ambulance danga ko saka ambulance an ko hi darkar khatle chan ve nu vela lo thleng ramin damdoi in lam an pan le ta ma se vandoi thak takin damdoi nan thlen ma in damlo hi alo thi man ani